Sipaulakna do, boi hita borhat sian bagasta be. Pajumpang hita marpungu di bagasan hahipason di puncak on, tongtong didongani Tuhan. Suang songon i acara demi acara na taulahon, tongtong hita didongani Tuhan. Nang tarpean on tung mardomisili hita sian inganan on, mulak be hita tu bagasta ganup marsada-sada. Sai tongtong ma hita didongani Tuhan, diiring-iringi hita di pardalanan, boi hita pajumpang dohot angka keluarga di bagasan hahipason. Sai anggiat tu angka joloan ni, tu angka na ro tu taon na mangihut, lebih boi hita kompak sian on. Sai dilehon Tuhan ma tu hita, dipelomi ma tu hita angka ondeng di laon angka ganjang umur dohot hahipason, asa anggiat lebih tu sehatna tu ganjangna umurta dohot boi hita